Manaqib Sayyidil Imam Al-Habib Abu Bakar Ibn Ali Al-Masyhur, kalau kita mencoba untuk menceritakan tentang kehidupan beliau yang selama hidup itu beliau menjalani kehidupan dengan sangat-sangat istimewa. Sayyidil Imam Al-Habib Abu Bakar Ibn Ali Al-Masyhur, beliau dilahirkan tepat pada tanggal 6 Rajab 1366 Hijriah dan wafat pada 28 Zulhijjah tahun 1443 Hijriah, tepatnya 1 tahun sebelum hari ini. Jadi Sayyidil Imam Al-Habib Abu Bakar Ibn Ali Al-Masyhur, beliau itu dilahirkan di tengah-tengah keluarga yang alim, di tengah keluarga yang saleh, yang dimana berkat didikan orang tuanya lah Sayyidil Imam Al-Habib Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur menjadi orang yang luar biasa. Bahkan beliau sendiri mengatakan bahwa, kata beliau di dalam kitab yang beliau tulis ketika beliau mengarang kitab mengenai tentang ayah beliau Qabasatun Nur, di situ disebutkan oleh beliau, aku sendiri, kata beliau, hidup dan menjalani kehidupan ini yang menjadi pendidik pertamaku adalah orang tuaku sendiri, yaitu ayahku Al-Habib Ali bin Abu Bakar bin Alawi bin Abdurrahman Al-Masyhur, yang dimana ayah beliau tersebut memberikan pendidikan yang sangat-sangat luar biasa kepada Al-Habib Abu Bakar. Dari kecilnya beliau sudah dilatih untuk menghafal akan Al-Quran, untuk mempelajari ilmu-ilmu agama. Bahkan beliau sendiri mengatakan, aku hafal Al-Quran di hadapan ayahku sendiri ketika beliau masih berumur kurang dari 10 tahun. Dan Al-Habib Abu Bakar ini semasa beliau muda sudah dilatih oleh orang tuanya untuk menulis dan mengarang kalimat-kalimat yang disusun oleh beliau untuk disampaikan di atas mimbar. Ketika itu seperti yang beliau sampaikan, Al-Habib Ali, orang tua beliau, sudah memerintahkan kepada Al-Habib Abu Bakar itu untuk naik ke atas mimbar atau kita sebut dengan khatib atau berceramah, itu ketika beliau masih berumur 14 tahun. Dilatih menulis khutbah, dilatih untuk menulis bait-bait syair, oleh karenanya Masya Allah tumbuh besar beliau mempelajari ilmu-ilmu agama pun juga dengan ayah beliau dan para ulama-ulama sekitar kota Ahwar ketika itu, yang dimana Al-Habib Abu Bakar sendiri, beliau itu mengatakan bahwa orang yang paling berjasa di hadapan kehidupan beliau adalah ayah beliau, itu yang paling utama, kemudian baru guru-guru beliau yang lain. Jadi orang tua beliaulah yang menjadi sebab kesuksesan Al-Habib Abu Bakar Ibn Ali Al-Masyhur tersebut. Kemudian Al-Habib Abu Bakar yang sudah dari mudanya diajarkan untuk menyampaikan khutbah, menyampaikan kalimat mau'izah hasanah, kemudian beliau juga dilatih untuk menulis bait-bait syair. Oleh karenanya kalau kita perhatikan sampai hari ini begitu banyak sudah karangan-karangan beliau dalam bentuk syair. Oleh karenanya bahkan dikatakan oleh para guru-guru kita, kitab yang dikarang oleh Sayyidil Imam Al-Habib Abu Bakar Ibn Ali Al-Masyhur itu sudah lebih daripada ratusan kitab yang ditulis dari berbagai macam ilmu, baik ilmu fikih ataupun ilmu tarikh atau sejarah ataupun ilmu-ilmu yang lain, itu dikarang oleh beliau di dalam kitab-kitab beliau. Kemudian di antara kesibukan Sayyidil Imam Al-Habib Abu Bakar Al-Adani ini ketika masa muda sampai beliau tuanya, selalu berdakwah dari satu tempat ke tempat yang lain, berpindah. Bahkan beliau itu juga menyisihkan sebagian waktu beliau untuk melukis. Jadi Sayyidil Imam Al-Habib Abu Bakar Al-Adani ini, beliau pun juga termasuk orang yang suka melukis.
ketika kami Al-Fakir bersama dengan Al-Ustaz Muhammad Imamul Muttaqin pertama kami sampai ke negeri Hadramaut, ketika itu diajak oleh keluarga Al-Habib untuk merayakan Idul Adha di kampung halaman Habib yang bernama Ahwar. Ketika hari raya Idul Adha, di situ semua karya-karya Sayyidil Imam Al-Habib Abu Bakar Al-Adani ditampilkan di dalam satu pameran. Baik kitab demi kitab, buku demi buku, ataupun lukisan beliau, semua ditampilkan di dalam pameran tersebut. Yang jadi pertanyaannya, kapan beliau itu melukis dari puluhan bahkan ratusan lukisan dari yang beliau lukis. Beliau juga Masya Allah Tabarakallah bukan hanya sekolah di sekolah pondok pesantren, tapi beliau juga sekolah di kejuruan, atau beliau melanjutkan ke universitas. Bahkan beliau juga dianugerahkan oleh salah satu universitas yang ada di kota Adan ketika itu, diberikan anugerah Doktor Honoris Causa. Gelar doktor diberikan oleh salah satu universitas yang ada di kota Adan. Dan ketika itu pun juga kami Al-Fakir, Ustaz Muhammad Imamul Muttaqin, Ustaz Muhammad Rashid Ridha, begitu juga dengan Ustaz Ahmad Faris, Ustaz Zainal Hilmi, dan sebagian ustaz-ustaz yang lain pun juga hadir ketika itu dalam penoubatan doktor untuk Sayyidil Imam Al-Habib Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur. Karena apa? Karangan-karangan yang beliau karang begitu luar biasa dan manfaatnya sudah dirasakan oleh para manusia secara umumnya. Kemudian juga Sayyidil Imam Al-Habib Abu Bakar sebelum beliau mendapat gelar doktor itu sudah belajar ilmu agama ke berbagai macam ulama. Di antaranya ada ulama yang paling berjasa di dalam kehidupan beliau, yaitu Khalifatul Aslam Sayyidil Imam Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Abdurrahman As-Saggaf, yang dimana beliau sendiri belajar dari guru beliau tersebut selama kurang lebih 16 tahun lamanya. Belajar ilmu agama dari Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Abdurrahman As-Saggaf, diambil beliau Masya Allah Tabarakallah. Bahkan Syekh Samih bin Jamal Al-Kuhali, beliau pernah bercerita kepada kami, kata beliau, Al-Habib Abu Bakar ini setiap kali hadir pengajian itu pasti membawa buku dan membawa kalam pulpen. Setiap apa yang beliau dengar dari guru beliau itu beliau catat. Bahkan kata Syekh Samih bin Jamal Al-Kuhali, ketika itu kami pernah disuguhkan satu kitab, yang satu tulisan yang disusun oleh Sayyidil Imam Al-Habib Abu Bakar, tebalnya kurang lebih seperti ini, kata beliau. Yang ketika itu catatan setebal ini hanya beliau tulis di dalam 1 bulan saja. 1 bulan catatan bukunya seperti ini, Masya Allah. Belum lagi bulan-bulan yang lain, belum lagi bertahun-tahun, belum 16 tahun yang beliau dapatkan dari Sayyidil Imam Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Abdurrahman As-Saggaf. Dan sebenarnya Sayyidil Imam Al-Habib Abu Bakar itu, beliau ini adalah orang yang suka belajar dan menuntut ilmu. Jadi suatu ketika beliau ini ingin meneruskan studi beliau ke Mesir, dan ketika itu beliau ditahan oleh ayahanda beliau yang bernama Al-Habib Ali. Kata Habib Ali, ya Abu Bakar, wahai Abu Bakar, nanti setelah kita mendapat izin dan kita bermusyawarah dulu kepada Khalifatul Aslam Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad, baru apa yang dikatakan oleh beliau itu yang akan kita laksanakan. Jadi ketika itu Al-Habib Abu Bakar berangkat bersama ayahanda beliau Al-Habib Ali ke rumahnya Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Abdurrahman As-Saggaf yang ketika itu berada di kota Jeddah. Jadi dihadapkan Al-Habib Abu Bakar dengan Al-Habib Abdul Qadir. Setelah itu di antara perkataan yang dikatakan oleh Sayyidil Imam Al-Habib Abdul Qadir, ya Abu Bakar, engkau akan mendapatkan Mesir dan yang lebih daripada Mesir. Dan pada akhirnya benar, ketika kami berada di kota Adan, ketika kami sekolah di sana, pemberian doktor honoris causa diberikan oleh salah satu universitas dengan tanpa beliau kuliah. Itu karena apa? Karena keilmuan yang beliau miliki begitu sangat-sangat luar biasa. Dan beliau juga Masya Allah adalah orang yang suka berdakwah dari satu tempat ke tempat yang lain, dari satu desa ke desa yang lain.
Dan beliau ini juga Masya Allah tabarakallah suka di dalam liburan masa-masa anak-anak sekolah itu mengadakan daurah. Daurah itu pesantren kilat yang diadakan 40 hari untuk memberikan ilmu pengetahuan agama kepada orang-orang yang mereka sekolah di sekolah formal tapi mereka tidak mempelajari akan ilmu-ilmu agama. Ketika itu Al-Habib Abu Bakar menanamkan ilmu agama kepada anak-anak Yaman. Terus berjalan seperti itu sampai pada akhirnya Sayyidil Imam Al-Habib Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur beliau sampai hari ini tepat dikatakan membangun sudah 16 pondok pesantren yang tersebar di pelosok kota Yaman. Ada di kota Adan, Ribat Al-Masyhur, Ribat Al-Adani, Ribat Al-Idris, Ribat Ka'iti dan lain-lain sebagainya. Kemudian juga di Mukallaf tempat kami sekolah ada namanya Ribat Al-Attas. Saat ini juga ada kuliah juga di Ribat Al-Attas. Kemudian juga di Tarim Hadramaut juga ada Darul Ghuraba pada zamannya. Kemudian juga ada Ribat Al-Muhajir, dan begitu juga sampai hari ini ada salah satu universitas yang sudah dibangun oleh beliau, dan alhamdulillah ada beberapa kawan-kawan yang jauh datang dari Sungai Danau yang baru lulus dari sana. Begitu juga ada yang dari Kelayan juga baru lulus dari sana, alhamdulillah. Jadi Masya Allah sudah banyak anak-anak santri yang belajar di tempat Al-Habib Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur, yang mudah-mudahan kita doakan semua yang sebelah kiri ulun ini kebanyakan alumni, dan yang masih sekolah pun juga ada, dan yang calon santri pun juga ada, yang insya Allah nama-namanya sudah terdaftar tapi tinggal menunggu keberangkatannya saja lagi. Mudah-mudahan kita doakan mereka semua panjang umur, mendapat keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita membicarakan Habib Abu Bakar ini 1 jam, 2 jam, 1 hari pun juga tidak bakalan cukup. Oleh karenanya insya Allah kita cukupi dengan apa yang belum sampaikan pada saat ini. Mari kita doakan beliau, mudah-mudahan ditinggikan beliau derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan beliau dikumpulkan bersama datuk beliau baginda Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala hadhihi niyyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.